Tahukah kamu 5 fakta menarik tentang hewan? Kelelawar menggunakan sonar atau echolocation untuk menavigasi dan menemukan mangsa mereka di kegelapan. Mereka memancarkan suara tinggi dan mendengarkan pantulan suara untuk mengetahui posisi objek di sekitarnya. Rubah Arktik memiliki bulu yang berubah warna selama musim dingin, berubah dari coklat menjadi putih untuk menyesuaikan diri dengan lingkungannya yang bersalju. Buaya memiliki kemampuan untuk menahan napas dalam waktu yang lama saat berada di bawah air. Mereka dapat tetap terendam hingga lebih dari 1 jam sambil menunggu mangsa mereka. Katak pohon memiliki kemampuan unik untuk mengubah bentuk tulang mereka, memungkinkan mereka untuk melompat lebih jauh dan menghindari predator dengan lebih baik. Penguin Adelie menggunakan batu kecil untuk membangun sarangnya atau menunjukkan minat kepada pasangannya. Mereka menggunakan batu sebagai alat sosial dan perkembangbiakan.